cerita tragis ladde. Nasaba siruntu to bettana Soppeng, na to bettana Tanru Tedong. Masalah ero nak galungnge. Tragis ladde. Iya ko meloki mitai ceritana, tasaksikanni. Ya. Iyana to bettana Soppengnge melo mitai galunna. Kebetulan engka to bettana Tanru Tedong lo mitai galunna. Siruntu apa itu to bettana Soppeng. Mappangewanni. Purani nangi mukka. Tutu si pattepona tau e. Ngareng tau, apa kapan setengah iya? Iya na walo tu tolo Tanru Tedong. Ini na kita mana ate kue? Je magi jero? Iya jero ngareng tau. Purani ukka. Tutu si, dega ni, anu galungnge, de kurang waina. Iya, je tutu magai. Oh, idi ya? Iya, tutu, tutu lagi. Buka muka aja na. Hah? Ya, to bettana Soppeng. De, sina kue rupa lu Soppeng lo coba manang. Jadi, aga rupa 1 juta? Hei, melo kamu kaya? Iya, iya, pasti muka, tetap kong kami ta. Nih. Mau buka. Buka ni, witai. Masuk. Masuk, Kak. Oh, iya. Nukka tongangi. Boe, massolo. Ya, iyanaro nange sidi cerita, untuk to bettana Soppeng, na to bettana Tanru Tedong. Gara-gara iyami galungnge napangewang. Tragis ladde tu. Tania apa tu tragis? Nah, iyana sebagai Pak Laco, sebagai Laco cerita, iyanaro gara-gara galummi nalagi si tauwe. Jadi iya ri sesena, iya nanae, jokko anu-anu cedengki, tepalempuni. Pakoni ro jolo, selamat berjumpa di episode selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. De, iko pokokna ya, pasti muka, tetap kong kami ta. Nih. Buka ni, witai. Macam ni kalau buka tu. Ya, iko jam bro kalau buka tu. Apa aja kau mito iye? Masuk. Masuk, masuk iye.